Astra kita. Tinggal helm guys. Helm yang tinggal. Bismillahirrahmanirrahim. Kita harus berdoa. Bismillah, semoga selamat. Cek spion. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim guys. Menuju ke suatu tempat guys, untuk membuat suatu tempat. Nah, kita di jam segini harus belajar berjemur guys. Karena apa? Karena sinar matahari sangat berguna bagi tubuh kita sebagai vitamin untuk tubuh kita dan menambah daya tahan tubuh untuk tubuh kita guys. Karena matahari adalah salah satu sumber kekuatan bagi makhluk hidup guys. Dan juga guys, matahari ini adalah salah satu tanda ciptaan Tuhan guys. Kita sudah sampai di Jalan Ahmad Yani guys. Jalan ini agak sedikit tidak ramai guys. Ya tancap gas guys. Astra aku keluar, pacar mau jadi ampere guys. Ya Astrea gak setia. Guys. Ya Astrea gak setia guys. Dan juga panjang umur bagi pecinta motor tua. Ada polisi guys, ada polisi. Kita harus membantu dia. Polisi guys. Apakah terjadi sesuatu guys? Dia tidak tahu. Kita hanya bisa berdoa guys, semoga baik-baik saja oleh kita di Banjar Baru ini. Lampu merah guys. Tenang saja guys.
tayo guys. Menuju tempat yang diinginkan. Apakah itu? Penasaran guys? Ini dia tempatnya. Ini dia. Ini tempatnya guys. Oke. Ini sampai. Sudah sampai kawan guys. Ini dia tempatnya.